Sanibonani, siyalamukela njalo kusifundo sethu sesiNdebele. Lamuhla sizakhangela ukubunjwa kwamabala. Amagama esiNdebele abunjwa yimisindo emibili, onkamisa labongwaqa. Onkamisa sike sabenza, angithi yebo. Onkamisa yimisindo esincedisa ukubiza kuhle amabala. Njalo sibabiza onkamisa ngoba sikhamisa umlomo nxa sibakhuluma. Okunye konke kubizwa kuthiwe ngongwaqa. Ungahlanganisa ungwaqa lonkamisa ubumba isiqa. Zingahlanganiswa iziqa zibumba amabala apheleleyo. Lamuhla sizakhangela iziqa zethu ezinhlanu. Lalela ufunde. Babebibobu, cacecicocu, dadedidodu, fafefifofu, gagegigogu. Babebibobu, ubaba, beka, biza, bona, buza. Cacecicocu, icala, cela, cina, cola, cutha. Dadedidodu, idada, dedesa, dikiza, doba, dubula. Fafefifofu, fakaza, fika, feza, fohla, futha. Gagegigogu, igaba, gela, gida, gola, guduza. Lezo yizo iziqa zethu ezinhlanu. Sizaqhubeka ngesikhathi esizayo sesikhangela njalo ezinye iziqa size sifike ekucineni. Lisale kahle.